Ndeeta omu kasheeshe omu nyine obusaasi, nyine obusaasi ahabw'okuba omu buruuru obu ndeebiremu okwebaganisamu kuhango, abanyabutegyeki bakozeise endimi ezitari nungi, bakozesa enganda, bakozesa ediini. Haza ebintu ebyo byareetera emitima mibi abantu abu barikwebembera. Ebintu ebyo bibaganiisemu abantu, Abanyakaturiki baaza bonka, Abaporotesitanti baaza bonka, Abahima, Abairu, Abakiga, abaki, mbwenu abantu boona baagyenda nibebaganisamu omu by'obutegyeki. Mbwenu ekintu eki niinyenda ngu tukijumirire munonga. Naabaasa kujumirira yoona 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 ngu ebintu ebi nibireetera abantu kwangana, nibireetera abantu kwitana, nangwa nibibaasa kureeta n'orutaro omu ihanga. Noijuka ekyabaire Rwanda genocide kikaija kiti mpora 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 kyataaha omu bantu, kikatandikwa abantu bakye, kyataaha omu bantu, kyaza aha za rediyo, abantu baamaranaho ensi yaahwerekyerera. So omunya-Uganda weena orikureeba ekintu nk'eki kandi naamanya ekyabaire omu ba neighbours ijo, naaba ari omuntu mubi munonga orikwebembeza enganda, akeebembeza ediini, naaba naakora ekintu kibi munonga. Okwebembeza enganda n'ediini nikibaganisamu emitima y'abantu, kibaganisamu n'abantu. Kireetera omuntu kwanga mutaahi we kandi amutura busha ngu ahabw'okuba ari ow'ediini endiijo. Ediini n'oruganda tibiine kakwate na politics. Omuntu waayenda kwetsimba, nooza omu bantu boona obagambire ebi orikwenda kubakorera. Abantu bakisiima ebi orikwenda kubakorera, bakuteerera akaruuru boona. Aha kyaro tihariho ruganda, hariho Abanya-Uganda. Omu gomborora tihariho diini, harimu Abanya-Uganda. So tushemereire kuba nitutwara abantu bamwe nk'oku bari, tukareka kutamu enganda, tukareka kutamu amadiini, tukaronda omuntu ogwo yaaba ari Omuporotesitanti, yaaba ari Omukaturiki, yaaba ari Omusiraamu, kwonka tukareeba omuntu ogwo orikubaasa kutwebembera omu konsituwensi yaitu akatukorera ebi turikwenda, tukaba niwe twateerera akaruuru. Nkaayenzire ngu ab'obutegyeki beetantare kubaganisamu abantu, kuza omu nganda, kuza omu madiini. Bakaba nikyo bayebembeza. Nkaba nimpurira abantu ijo nibakora kampeyini nibagira ngu itwe turi baingi, itwe turi baingi, abo ni bakye. Ekintu ekyo n'ekintu kibi munonga munonga kukozesa kukora kampeyini noyebembeza enamba y'abantu, ekyo nikiba nikimanyisa ngu noyeta abantu ngu barwane. Wagira ngu turi baingi bariya ni bakye, nikiba nikimanyisa nomanyisa kwata emihoro, kwata amacumu turi baingi bariya tubaheze. Mbwenu shi bariya nabo ku baakukwata amacumu n'emihoro, naimwe mwakwata emicumu n'amahoro ngu bariya nibakye nibenda kweriferinga nabo? Hati habaho ki omu ihanga? N'ahabw'ekyo nikyo neezire aha mpa omu kasheeshe nk'omushaija mukuru omuri Mbarara kuteera omuranga ba politicians abarikuba nibakora oburuuru beebembeze manifesto zaabo ezi barikwenda kukorera abantu baabaronda baaza omu paramenti. Barekye kwebembeza enganda, bakeebembeza amadiini ebirikwija kushiisha abantu baitu. Enganda n'amadiini ebintu ebyo waabyebembeza nibireeta abantu kwangana kandi nibigarura na development y'eihanga enyima. Teekateeka mbwenu abantu baarwana nk'etawuni nk'egyo baagyotsya, ebintu ebirikuhwerekyerera nibishusha ki? Abantu bafa, amatungo nigafa, ebintu ebibaire nibifa, emitima neefa, rwango, development negaruka enyima. N'ahabw'ekyo ninshaba ngu abantu abarikukunda obusingye boona bakyenere kimwe ekintu ky'enganda n'amadiini omu politics z'omuri Nkore n'ahandi hoona omu ihanga ryona.